väga huvitav, siin on see sügaval üks suur mingi raud, ma ei tea, ma viitsin seda mingi raud. No nii, õhukese signaali ilus. Mis aru? Oi. Väike mingi metalli prügi. Tööline õhuke. Aga kas aga kohe kontrollime? No näed siis. Seda üks pidi, vaata. Läksin ühte pidi siit paikku. Tulin teist pidi. Signaal samat kaas. Et, oh. No näed, õhuk ongi vasest katkine, see on Rootsi 3 krooni vap siukene, see on siin on vist see Vaasa fürk vist esimene õhuke vist jah katkine, servad katki aga aega on oma töö teinud ah? Aega on oma töö teinud nii, läks ma olen spetsialiseerunud õhukistele. Vaatame kohe, järgmine auk on ka õhuke. Metalli sulam vast mingi jah mingi sulam see juurde läinud täppi uus signaal 10-11 siis nõuka kops Eesti mingid esimese Eesti rahad ja prügi. Aga hoopis õhuke. Veel üks õhuke, vasest. No, ka 3 krooni vaata siin. Vapi peale siin üleval on ka veel krooni. Augu kõrgi. Augu. Ja jälle see Vaasa märk vist või? Ühesõnaga, element. Aga hüppab 36, kohe või 29. Et siis ma pakkusin, mis ma pakkusin? Paskmõnt või pommivöö tükk või siis mingi... Pommikillu tükk, mitte vöö. Läks puhtaks. Hääl puhtaks. Kreen ise, no. Pane. Küüne jalgkule ju. On ju? Oho, oota. See võib olla mingi jalgratad ikka. Või on mingi tänapäeva asja. Kurat, see just ei ole tänapäeva. Kas ta auke ja seest läbi lähe? Tule vaata, Lennar, mis see on. Kurat, see on vana asja. See on ikka mingi ehte kaunistus. Küüne jalg või mingi. On õnne. Või. Või ei ole või, aga sinna kanti äkki ma arvan. Tuleb puhtaks teha, siis saad... Vana asi mingi, jah. Siis saad rohkem teada. Traktori juba see ei ole, ma arvan. Ei, ei tohiks olla. Kõrvalauk.
värvad õhku ja teise pool on taha väga niimoodi tõmmata tegelikult või õbemint kolmas siis tema täiega nagu arsenalne nagu Londoni arsenal täiega koos ma rohkem viitsi kraapida niimoodi näpuga aga Kristi näed enne see on revali mint ma arvan välja tuli 15 lausa mingi sulamine vaatame kohe jälle mingi sulam sulanud jõnne siin nii palju labides ma ei saa aru ma arvan see õbemint väike peidu sees klipp on klipp türa loodame, et on klipp vist ongi Jura, ma ei tea. Kas on raha? Ei ole, vist on lihtsalt. Klipp on kõige kandiline küll, ma ei tea. Ma ei tea, kas on klipp. Jaa, noh, see on jah. Nooled või siis peetrike. Näe. Oota. Kuuendik, jah. Kristiina kuuendik. Aru. Kuradi. Huvitav, seda musta aalt. Ma ei saa aru, mis asi see. Õhuke. Jaa. Neljas. On õhuke. Jaa, jaa. On jah, väike see. Ma viitsis nühkida. Jaa, on, on. On jah. Kohe tuleb siit õhuke. Saad näha või? Näita, näita. Näed, ongi. Ongi õhuke jälle. Ah, jaa, noh! Kõra, mis see jäta see seade meelde? Sarja. Ma näed õhku signaali enne. Aga võib-olla või ole.
kooli mul raik. Kuus täis täpselt ilusti. Mingi sulanud tükk. Stabiilne. Mingi satikas leidis me üles alguse peale. Väike tükk fooliumit, eriti väike. Vana, hea litsikas. Mitte on? Mis ta on? Hea. Pole ammu leidnud. Tve kapeeki.
Okei, okay, siis siin on üks kriip seal koili alles või sportel akule. Ole. Lein.